yeah, yeah. Oh, no, no. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen, como un color entre los grises. Yo nunca te fallé, tú no eres cualquiera. Tú eres la mujer, mi corazón anhela. Pasan por ahí todos y todas esas poses que tú conoces. Gracias a mi mujer, ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. We are heading for dinner. We don't really know where we're going. We're just going to find somewhere, I think, on like Ocean Drive on the beach. And there's Miami Pride is on this weekend, so there's a really good atmosphere around, really like party central down by the beach. So we're going to go down there, have a drink, have something to eat and see what's going on. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami. Y las otras se van sentando. Hoy te dedico mis mejores pregones. Mis mejores pregones son para ti. Ay, yo lo voy a repetir. Hoy te dedico mis mejores pregones. Llegó el mambo que tú conoces, gracias a mi mujer, ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, pasita, dime pa' dónde vas, que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Let's sit that wow.
second morning here. We're just going for breakfast we're currently on the Miami boardwalk. It's so cool. Everyone's just out running and cycling and walking. Really, really nice. This connects like all the beaches, Mid Beach, North Beach, South Beach. So yeah, really nice. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen, como un color entre los grises. Yo nunca te fallé, tú no eres cualquiera. Tú eres la mujer, mi corazón anhela. Pasan por ahí todas esas poses que tú conoces. Gracias a mi mujer, ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, cita, dime pa' dónde vas, que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más. Check it out, guys. This is my favorite package that I like. And you know, cigars make excellent gifts. Los puros hacen super bien regalos. Okay? This is an $80 value. You see the green? That's a sweet cigar. That's a regular cigar, a medium cigar, and a strong cigar. So you got a whole combination, different size. Origami, de la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Somos Adán y Eva, y estoy listo pa' tomar el castigo. Yeah, y todo lo prohibido, y los pecados que tú y yo hemos cometido.
hacen por ahí tose todas esas poses que tú conoces. Gracias a mi mujer, ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, pasita, dime pa' dónde vas, que yo te caigo de... Ready to chill. No time. I give it the best. Hold on. I give it the best. Because you think because you changed. You become in the one. Más eléctrica que un origami. Current situation, just waiting for the boat tour, which is like half an hour, and just had the bus tour, which was really good. So yeah, they've sent us to some place that gives us like a deal, margaritas and mojitos for like $5 each. So yeah, really looking forward to the boat tour now. Checking out all those big like mansions on the water, and yeah, should be good. Cheers! Bye. Look at the iguana out front of that one on the ledge. Oh my god, yes! Yeah, look at that! And then he's walking No down way. on the white part. Oh my god! Yeah! That's cool. Wow! He's like, what? I like the celebrity homes. To a Colombian singer whose hips don't lie. Y la mención blanca del Mediterráneo le pertenece a la cantante colombiana Shakira. The white Mediterranean style home, la mención blanca estilo Mediterráneo Shakira. No way. Wow. I'm dying at the fact that they all live next door to each other. And you have like the same cul-de-sac. Wow. Wow. Santorini. Yeah, that's awesome. And like a natural pool. Oh, wow. That's impressive. That is so lovely. That's cool. She obviously likes Greece. Yeah. Yard of the most expensive property on the bay. Y en este momento están viendo el patio de la propiedad más cara de toda la bahía. You are seeing the greenhouse that took $24 million and over 2 years to build. Y en este momento están viendo el invernadero que costó $24 millones y tomó 2 años en construir. Wow. There are 32 palm trees surrounding this property that were imported from South Africa at a price of $10,000 each. Wow. Y hay 32 palmeras cubriendo esta propiedad que fueron importadas del sur de África al precio de $10,000 cada una. Look at that, all of This these entire property is valued at $101 million, and I haven't told you who owns it just yet because I'm building suspense. Esta propiedad tiene un valor de $101 millones y no le he dicho el dueño porque estoy creando suspenso. Look at that. Dun, dun, dun. Who is it? Right? Who is it? Do you think it's Obama?
Let's hope not. Like Marvin Gaye. Welcome to Viagra Falls. Bienvenidos a las cascadas de Viagra. This property belongs to Dr. Philip Frost, creator of the Viagra tablets. Oh Este my propiedad God. pertenece al That makes sense. Frost, Totally makes creador de sense. la píldora Totally. mágica Viagra. Dr. Frost Wow. uses the Viagra tablet every night to fertilize his palm trees. If you don't believe me, just compare the way his palms are standing next to his neighbors. He must Whitey live a very Rex. hard life. El Dr. Frost usa una píldora de Viagra. That is crazy. Para A very hard life. Si no me cantante Rihanna repeat the White Mansion. Oh, wow. Rihanna. Pretty. So nice. Very tasteful. To your right, you'll be seeing a small brown house made out of wood hidden in between the palm trees. It's the most important house you'll be seeing today because it is my house. You're gonna have to zoom in if you want a good picture. Y a la mano derecha está the cream color mansion used to belong to material girl Madonna and now belongs to Brazilian superstar Xuxa. La mansión color crema antes le pertenece a la cantante Madonna, ahora le pertenece a la estrella brasileña. The Yellow Mansion was used in the filming of the movie Bad Boys 2 with Will Smith and Martin Lawrence. This mansion is named Villa Luna and it is on sale for $40 million. La mansión amarilla se llama Villa Luna, fue usada en la filmación de la película Chicos Malos 2 y está a la venta por $40 millones. Been used in films, yeah. The White Mansion in the corner was used in the filming of the movie Scarface y la mansión blanca fue usada en la filmación de la película Scarface. This is Julie, everyone. This is my new pal that I met on the boat. It was a fun boat tour. We got to see where all the You need to do this boat trip. It is 100% must do here. It is. We're going to move in with all our new friends now on, you know, what are we calling it? Celebrity Cove? Yeah, Celebrity Cove. Yeah. Shakira, Matt Damon. Carmen Electra. They're all J-Lo. neighbours. Ricky Martin, all Yeah. neighbours. Come on with us. We're going to go see them next week. Bye. Bye. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen, como un color entre los grises. Yo nunca te fallé, tú no eres cualquiera. Tú eres la mujer, mi corazón anhela. Pasan por ahí todos y todas esas poses que tú conoces gracias a mi mujer. Ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, cita, dime pa' dónde vas, que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer, de la